Haino hai lamsogo tini ani YouTube channel o. Tini hingka khe chini baini sima kosom, baini sima kwchak hwnai bo tini samung khlai tongo. Norokno phunuknai, norok nai tongdi puila simi paithak jora ani YouTube channel o hai se. Tini o baini sima kosom hwnai, baini sima kwchak hwnai bo tini samung khai tongmani. Norokno ta phunuknai, norok nai tongdi choya karwi ani channel ni bisingtwi. Ta phunuknai do nokno, iko nai tongdi. Guys, iko bono baini sima kosom, baini sima kwchak hwnwi chana wngya. Bo tabo samung khai tong. Kakhur nwng tang hai charo. Regra tang. Sagre. Nini hard work no phunuk rita buino. Tam khai nwng oro. Thaplong so. Hingke tamo khaiba sagre. Ha? Tam khai sagra ko. Regra tang. Rega tango. Hingke guys, bo rega tang pho. Bo rega le tang actually bo iko se khaio ta hwnai. O nobar kotor phaikha hingke rubber kuaknai sini bo kaisa bini rubber no safety khlai ri tono tai ko. Tak to masing jora ya da watwi kwrwi kha. Tamo bo ta safety khai tongo. Hingke norok bo ma haino khai di. Norokni rubber no jodi baya khaina bai hingke safety khai di tei yaphango ha luri ta. Hingke wngkha baini sima kosom, baini sima kwchak hwnai bo. Bo tabuk samung khai tongo tei ko. Hingke bini rubber ramani system rok phunuknai bo nono. Bo ma hai khe rakha bo. Bo rana kwrwng da eba khe rana rwngya da nokno phunuknai do. Nono ta phunuknai. Guys, iko bini rubber. Dud phaima da kwlai, phaiya da kwlai saimanya. Oro raya karwi, oro raya karwi, bo boro phaikha, oro simi barkha. Hingke bo oro simi barkha hingke tang phainai kwbangma ranani bagwi bo oro simi barkha ta. Hingke yang bi to paigra khano ai e to ses nungra kha. Iko. Bo ma hai khe rakha nai di. Rasini rawi, oro simi bo rawi, tam khaikha bekereng thangri rwkha. Thangmani sate o tam khaikha hingke oswk khe bo yakung khurui, omo hai khe rakha nai nai di ko, bo ma hai khe rakha bo. Norokno tei phunuknai guys, norok nai tongdi. Hingke guys, nokno haino hai phunuk pijak nai ko, iko. Oro, oro simi rawi omo hai khaisika. Oro kuno phainani kuno kus kwrwi kha bahan. Bo oro simi lobte, lobte, lobte bo bwswk lob mansana ba lob manliya. Hingke bo mai khe rai tongkha iko. Scrap twi ko. Hingke norokno tei phunuknai. Hingke guys, bo tamo khe samung khai nai tongdi. Norokno pura thangwi phunuknai do. Iko. Bo nobar kotor o baina kirman bagwi iko. O yaphango bo safety khaio ko. Bahai khe khainai nai. Iko, omo hai khe yang twi khe khe jungra rwui. Bo, omo puran lunai. Omo nobar phai khe bainai se hinwi. Bo purano lunai ta. Iko yang twi khe lubainai bo. Pura yang twi khe kormo hornai ta. Hingke bo tang hai khe malukha hingke yang tei waisa rana nangnai bwla. Aboni bagwi bo yang tei hai khe gurui phainani bagwi bo ma hai khe rakha tai ko. Baini sima kosom, baini sima kwchak hwnai bo khe. Hingke tei phunuknai nokno hai se. Omo hai kheno bo bini rubber no safety khainani bagwi bo yang twi khe halwi tongo hai. Actually rubber ni ranani niyom bo ma hai sai ma. Omo khe belai se chukha. Omo khe belai se chukha to. Kakha to. Oswk bini level oswk rana nango tai yang sugo. Oro ni simi aswk khe, aswk khe. Omo khe belai chuk thangkha ta iko na hani. Chuk khaimani, ulo buhang tor thangkha sok lak hinwi se yang. Oro rak hingke, oro simi rak khe nwng ulo omo pai hingke, oro simi rai hai mano, oro simi tai sai, oro simi. Omo ma kwrwngwi rwse ta. Hingke ni omo hingke oro hingke belai bekeng khumai ta. Hwnkhe guys, bo rana rwngya kho tak phano. Hwnkhe bo mwswk khe kuchuk khe rao ta tiko naidi hi. Bo mono aro chim chokhagwi borok lunai. Bo bwswk khe kosto khai tong iko. Bini laba no bo mwthangna bagwi tei safety khainani bagwi. Naidi bo. Bo yang twi khe omo ha. Kotorma khe lunai bo. Omo guri rana nangnai bwla lo. Bo bahai khe rakhanai nang to nono phunuknai guys, nok nai tongdi. Iko. Omo ramani wngya kho. Omo yang khe ganai thangkha bwlai omo. Omo rai wngya do, kakha do. Omo juk sui ra nang no oro juk sui. Omo yang twi khe ra, osuk twi, yang osuk twi khe ra nang. Belai lai khana. Lai thangkha ta yango bwlai. Hwnkhe boi ko. Omo swk khe no khlai tongo ta samung. Nai tongdi norok choya karwi. Hwnkhe kakha do nwng omo beng da lubaina hwnwi asai tong. Beng lubaina? Beng lubaina kya? Acha. Bo beng luna hwnwi bo uansuk tong ta. Bo yang. Nono tei phunuknai do, choya karwi norok nai tongdi. Bini o labar. Actually, omo hai kheno khai nango. Tamo khe labar buphang to kaisa kaisa omo nang bwlai. Actually, omo haino khaina nango. Labar buphang kaisa kaisa 30 bosor ki 35 bosor hai eba chai mano. Hwnkhe aboni bagwino phangsa jodi bai thangkha kheno, omo jodi phangsa bai thangkha kheno tamo thanai, kuno o jaga o income maya wng thanai. Tamo bai bo bono omo baya twi khe bo omo hal ui tong kha. Hali rok to bo bai glak, every mojbut wngnai, bo yang samung khai tong twi. Kakruk khana noro isko thumlai nang do. Thumlai mole. Norok no phunuknai. Bahai khe bo samung khai tong. YouTuber phan to mo nangnai bwle na. Scrap thum nangnai bwle, scrap rubber rao khe ba. Scrap ai scrap rak khe, ai scrap thum khe nwng se manai bwla rang ba. Ke. Tei phunuknai nongno nai toni norok choya kare hai si. Hingkha haino hai nongno tei khe phunuk pijaknai. Omo. Omo to bo raya kho. Bo buphuru rana hwnwi uansuk tong thangya. Omo actually omo to aswk rai tong maya kho, buphang chikon kho. Saimaya bo oro da khulukno o rogo. Omo chikon hwnkhe oro simi khung nanai nala. Oro simi. Oro simi khung nanai. Ang rang nangman bagwi se ma khulugo. Rang nangman bagwi. Hwnkhe guys, bo rang nangman bagwi se ma khuluk po. Bo belai no rang nangwi tokha. Hwnkhe bo a labar income ma chanani bagwi bo ma khulukha hai ta. Chikon chakhan yokliya bo bai. Norokno phunuknai do, guys, no bahai khe chikon chakhan khulukha, nono phunuknai. Khe nwng tam bai aswk rang nangkha ba? Sagar di. Gari painani bagwi. Gari. Hwnkhe guys, bo bui hai gari kotor kotor chalokma nukma bagwi bo gari aswk kheno paina muchung kha po. Bini oi labar bai bo gari painani bagwi bo aswk kheno labar chikon chikon yokliya, bebak ma khuluk bai kha. Khe nwng tam gari paina hwnwi uansuk tongma sagar di. Plane. Pa. Plane painai. Bini uansukma se onek kotor. Montri lari si plane painai, ani plane paida mano. Montri rok se plane paimaya. Guys, norok uansuk di. Boni naharmani se tam saide man plane si. Hwnkhe guys, o labar len latham bai paida mano plane. Kebo maya na plane. Nari. Labar bai kebo plane phan paimaya. Train phan paimaya, truck phan churun se. Chingtwi labar kom rok hwnkhe onek paimana tugu. Khe nwng aboni sate tei tamo paina hwnwi uansuk tong? Sagri, bil sa. Ang bono kaisa simi paina hwnwi uansugwi tongo. Sudu plane simi? Kaisa hwnkhe norok saimankha na. Guys song, ani audience song, bo plan simno paina wansuk pudu. Kuno tai bike side o bo painani wansukya. Paida mano plan. Norokno sachiri comment khai ani YouTube ni bisingtwi plan kebo paida mano rubber rawi sa. Bo khe manai phu. Bini kaisa wansukmani, bo paibo manthotok asa khaimani, ma bo manai hai si. Aya, ma, ma. Oh. Hinkhe guys, norokno haino hai teisa phunukjaknai. Norok nai tongdi, soya karwi hai se. Norok phunuknai do. Bor belai rang nang hwnmani abo kubui kokno. Belai rang nangmani bagwi. Ari. Oro bo rao. Oro bo rao. Tai. Tai se phunukno. Oro bo rao iko. Oro bo rao. Oro bo rao. Tai. Oro bo rao. Hingke bini bwswk jotoi kos khaisino. Ari, duita khe rang bagwi omo se kheno bang khai scrap. Pura ha wng suka kwbangma. Omo 1 kg kanani chance tongo. Omo hai khe rawi kebo o buphangno mwthangna mano. Thik ase, bo to belai rang nangmani bagwi bo mai khe phano rakhana. Hingke guys, norok bo rama hai khe duita khe ra sari iko. Oro bo tongo, tei oro bo tongo, oro bo tongo. Bahai khe masa nai sari obono. Khali o kheno paisinai modo. Ebo paisinai, bibo paisinai khali hinkhe. Hinkhe to tei raimali aro. Buphang bo thwinai, tei dud bo phaiglak. Hinkhe guys, norok wansuk sidi. Omo swkano bo rang nangkhana, ani idea ro ta. Ema hai. Hinkhe nokno tei phunuknai do, guys, norok naitongni choya kare hai si. Bini rubber ramani, sini baini sima kosom, baini sima kwchak khnai. Baini iko kosom khnai do, phunuknai teibo. Asole bono tere tano doro. Bini rubber no bono samung khaio. Tei bono tere tano. Ito belai kaham kokno. Tobo omo swkhe bekereng khui ramani bagwi simi bini chaliya. Haiba? Bobisot do tei koyek bosor kheno omo pura paisuk swnai. Aboni bagwi kisa safety khai nangmani tabok. Bo to thikno omo to tere tano bo rathoknani bagwi. Haiphano se bini buphang se hamliya, bekereng thangjak mamang. Hinkhe guys, norok tei phunuknai, norok nai tongdi. Yang thangwi tongo. Iko. Omo kun safety kwrwi khe, bebano kwsa thangjak bekereng. Omo yang twi khe dud phaina tongmani se oro rajagwi thangkha. Oro rajagwi thangkha, hwnkhe bai khe tei dud phaisinai ba. Dud to phai tongo iko mojbut no. O, oro omo miyani rajak wngna. Tei bagwi dud phaliya ta aswk. Omo si rajani bagwi dud phaliya do. Hwnkhe norok ani Dal Bidal channel ni bisingtwi norok nai tongdi, bo bahai khe rubber ra. Nai nai di bo, bo hai khe rubber ra. Iko. Iko. Bo. Bo yang twi khe ramani sate sate bo oro rabai kha do. Oro rabai kha. Rabai man bagwi bini o dud. Nai nai di, nono phunukgwno. Iko. Bini omo yang twi ramani bisingtwi se puran paikha do. Oro kwsa jakha. Puri rari naikha ta. Paikha. Tei scrap iko. Bolar khai hwnkhe tei gura gura bini scrap. Hwnkhe yang nai di. Iko. Dud se phaliya. O bedeng ni to bwswk phaina ba hera. O bedeng bwswk phaina bo. Omo se paikha hwnkhe bo oro se rana nangmani oro. Yang twi ta iko. Bibo ta bibo. Koro rana tongmani ta. To bomo se oro rao. Bwswk dud phaina ba tongsa. Semiya. Khali rogo hwnkhe oro darano. Khali rogo oro darano semiya. Oro rakhe tei phayang sinai. Tei oro rakhe phayang nai. Bo oro rana nangmani ta iko oro. Oro rakhe se bo dud to phaina bole. Ke phaliya. Omo kuno buphang bo kotor ya. Chikon se kwlwi. Aboni bagwi oro rana nang. Norok nuk mankha na chini bai ni swima kosom, bai ni swima kwchak nai, bo bahai khe rubber ra. norokno phunukha, nabo naikhe norok naibo tongdi, phubo phunuknai hai se. Iko. Bo bahai khe hard work khai tongnai nai iko. Ei, oro ro bo iko. Oro. Bo oro ro ha. Tamo bayangna bagwi. O buphangno safety khaina bagwi boro ha rwo. Iko. Bo iko lari se paio ta hnai. O khajaknai buduk lari paya iko. Bo ri bai se khaui rwo. Iko. Bo ha rwtwkmang gulal twi naisio bo. Ha rwtwkmang. Ha kwbangma tongo iko. Borok tanjaknai. Naidi. Bo bahai khe bini rubber no safety khaina bai bahai khe khai tongo. Khai tongo. Titi sok ano. Bwrwi bo na khangkhe ba samung ma khaisani bwlai hera. Ang sikla siko. Ei. Bwrwi gwnang se sikla ni gosi si wngkhe chwng ti sikla tam khe tongsinai hino. Ang sikla no, sikla o tak swrang wngya rw. Hingke bo kaijaknani tei koyek bosor tong si do. Norok tobono ani channel ni bisingtwi jodi bono nugwi tong hwnkhe, sikla hwnwi jodi gosiwi bo wnja thang hwnkhe, norok bono ta yakar hai si. Bini bwrwi tongo, kaijaknani wngkha, tei koyek bosor kheno bo kaijak sinai. Jodi no bo sikla hwnwi rok oino bwrwi bai malai thangkhe, bono ta yakarwi. Iko, ha twlangwi tongo bo. Bono ta yakar duk, tolok. Ta yakarwi. Chwng sikla rok khe sel thanglak se. Boni bwrwi gwnang se. Bwrwi gwnang se do. Bo bwrwi gwnang tei se bwrwi hwnwi kwrwi hwnwi gosi hwnkhe tam khailai sinai chwng tei sikla rok sala. Bo subscribe manani bagwi sa. Jodi no noni yang digi rok jodi bo sikla hwnwi gosi thang hwnkhe bono ta yakarwi, bono rom nardi. Bo subscribe Tani channel ni bisingtwi norok comment khai sari bono. Bini bagwi tamo justice tong nai nai di dolo. Subscribe manani bagwi. Bo chak tok chalak. Nwng koi hajar chakhna ro rang? 5-7 hajar chakhna. Matro? Hingke rama khe koi bosor kakha? Ramani? 3 bosor. 3 bosor. Ramani 3 bosor. Ramani 3 bosoro rang bwswk 5-6-7 hajar. Khaise, khaise, khaise. Guys, ang norok saima kana. Oro buphang pai to. 250 buphang. 250 buphango bo 3-4 bosorni bisingo se 6-7 hajar rang se man, masa phu. Kebo tam sakana, kubita sakana, chala sakana. Guys, norok no comment khai sadu. Iko bono bansima kosom, bansima kosa khanai bono. Chai maya hanai ta. Bo 6-7 hajar man phu. 6-7 bosoro. Ke 6-7 hajar mano matro. Dilsan. Chala khai ma da khata. 6-7 hajar mano chala bolai. Guys, norok nuk mankha na.